Hola a todos. Pe paha ikaracha atýrape oúta ovisita iprimokuéra. Og̃uahẽtama piko la che prima, che ahechaséma pe hakuchípe. Anive ere péicha la ne prima epépa akeru iñupãta hína. E'a, ha mba'e ndachejapúiko. Ha añetépe ondovaléi péicha ja'e la máe. Oúta hína avei la nde primito tesangy. Anietéke hína pe revyrorei la inocente renondépe. Nde rakore aguanta mitã tesangy aí piko. Pepa ani péicha, tuichámako la nde primito oime'ã itesangyvéima hína. Mba'éko aipo che Dios, oúma Ñandejára. Ou mba'épi ñande policia. Mba'e policia he'írõ peẽme che amondaha japu. Ha ne primokuéranteko og̃uahẽma oúvo. Ma'erãiko la peichaite ñanemondýi. Mba'e ilobro. Mba'éiko pépa. Mba'éiko George. Ndaikatúi piko pemokirirĩve la pende alarma. Kóa ko ohendu'ã la vaca Lola okirirĩ hag̃ua. Ahora pépa nane-paciencia. Che héna che paciencia. Mba'éicha piko héra la pene asunto'i. Pépa no te acordás pio ya otra vez de su nombre. Ma mba'e pembohéra pukueteío. Santi Marito Palo Rubín López se llama. Es posible. Nde ehupiséi sapy'aite. No, tía, gracias, man. Bueno, Santi ne prima Pepa nemongarúta porque che legalmente chekuerái róma ndehegui. 5 año amo areko amboherekuáva mitã ajeno a. Nde rakóre. Santi amoingéta nde ahy'okuápe. Ay, tía ndokaruséiko, naipintahe'ẽi oĩngo la ne rembi'u. Aperu che, Pepa, ja'ukáta chupe sóko. Pepa, ne nemandu'a mápa kuri la nde primera palabra. Tembo. Jaikuaángo la he'usehápe ondaha'éi kuri upéva. Ndéko ere kuri aguante el Partido Colorado. Papá cerdito. Pepa ko'e olimpista. Mba'e que ver pio eko upéva. Ha Partido Colorado piko ndaha'éi cerro. Vyropa reíma la perea hína George lo que es cerro. George había sido hincha de Cerro Porteño. Mamína kuái ky'a hũma. Jogua umi Asunción vache. Ha'ete umi mitã'i kapiateño. Santi Marito Palo Rubín López ojahúma porque iky'a hũ. Na'áme Santi ehugáta kóae. Pepa saca eso del agua no sabe ni en la cola de quién estuvo. Mba'éko che revíko ipotĩ. Mba'e? Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Pepa umía ojupi Cerro Antena-pe. Mba'e Cerro Antena katu piko rohótama ko. Gracias por visitar el mirador de la Basílica. Háke, el Cerro Antena. Nde bobo che ahugase ahí la llave eme'ẽ. Mbarakaja so'óndi, name'ẽmo'ãi nde mitã'i ehundi mba'e ñande. Nde onde vairõ ndéko ehuga hína hese. Ndéko ikatúnte avei ehundi. Pepa roiñupãta hína mitãkuña'i rembo. Papa Cerdito oitýma atu la llave cloaca-pe. Nde bobo. Buena ñongatupáma la pende carruaje. Jaha katu. Ha ndaikatúi piko roha'arõmi sapy'aite. Po'ãite eíngo ápe. Che chepy'asypa. Hory petáka ko oitýma ñandehegui la ñande llave cloaca-pe. Péro ani chéne ko nde arriéro arruinado. Anína kuña nde pochy ag̃aiténgo anohẽta ko'ápe. Pilín potizo amoingeha chanderevípe amoingéta ha anohẽta. Maimína al mismo oĩ. Nanohẽi mba'eve ha tu peẽ carruaje atýra aháta jogua pinda. Mba'éiko ña travesti. Aníke che tenta hína nde gordo asadero. Ahendu ejoguataha pinda, na'ãme che aeko hína. Ambo'y piko péa ña travesti, cháke veinte mil-te ñande plata. Apara ke nde upéva peneenohẽmo'ãi. Mba'éiko la penohẽ? Héẽ, péa piko. Péango ipypukuve che revi. Péichango úlema la ñande llave. Había sido la cloaca ipypukuve ña travesti tevikuágui. Ha bueno, ñande último recurso ñahenóita recati. Ay, si pehenói katu ikatu ou umi arriero titi guasu ha'usete. Eréma ha'use lája ai. Napépe og̃uahẽma oĩ ou hikuái. Mba'éiko lo brother. Avaiko la ohenóiva. Ha pe ña travesti ko ojepikakase hína. Dios mío, peichaite oĩ piko informal la putokuéra. Japúko. Ndajapúi aje'a, pero chéngo ahenói porque che llave ho'a chehegui cloaca-pe. Cómo piko. Ha na'ápe itavyeteíma oĩ ko ha'ete a propósito oĩ opoía ñandehegui ñande llave. Pepa, así no. Anohẽta ko peẽme, pero primero ha'úta ña travesti-pe. No hay caso había sido. Ha ko'ág̃a gobierno Santi Peña causa hína. Pepa, así no. Te van a funar en Twitter por ser de izquierda. Orénte ovea colorado hína. ¿Y quién pico te preguntó, mi reina hermosa? Bueno, este vamos a quitar y vamos a agujerear un chiquitito nomás para sacar. Chiquitito nomás he'i nde eikuaasei la tuicha mba'e oagujereáta. Eréma. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Did you get it?